Coming up next is shaping the production landscape in the new normal. In this session, we discover how the producers and states are adapting to the changing working environment due to the pandemic and the initiatives taken by the state governments towards ensuring a smooth filming process. To discuss this session, we have Sri Ram Tiwari, Deputy Director, Madhya Pradesh Tourism Board, Shri K.S. Chauhan, Deputy Director, Department of Information, Government of Uttarakhand, Mr. Nishant Radhakrishnan, Head of Creative Development, Films and Series, Jungli Pictures, Mr. Jinesh Shah, Head Originals of Roy Kapoor Films, and Ms. Leena Narzari, Head Outreach of Film Facilitation Office. To moderate this session, we have Mr. Uday Singh, MD of Motion Pictures Association, India. Good afternoon. I'd like to welcome all the panelists to this session. I hope this session is going to be very invigorating. We have, as you've seen, we have gone through a year where, for the most part of the year, we were operating from home. Still, a lot of organizations are operating from home, and we have seen that the pandemic has had an impact in the way we produce films, create films, distribute films, and it's actually had a sea change in the way we actually look at the industry itself in terms of the creative content, as in terms of shaping the kind of spending, where we spend it and how we spend it. Uh, Given that background, just going a little back, just before the pandemic, the global production spends during the last year were at 177, 2019, because last year was affected by the COVID pandemic, was about $177 billion across the world. And that's a sizable market where spending in the film and television sector is quite substantial. It also had an indirect spending of about 237 billion for a total output of about 414 billion. So it's quite an extensive and sizable spending. 42.6 billion out of this 177 billion was spent on feature films, and about 134 was spent on series, television, web, and other programming. So you can see that the impact of this is something extraordinary, and we need to see how we can up the ante to be able to capture some part of this huge production spend that goes out. Just looking at how this is playing out, and of course, the important aspect was the jobs. In that particular period, in that 177 billion, the direct jobs that were generated were about 4.4 million jobs. Indirects were 9.8 million. About 14.2 million across the world were part of this sector, which were direct and indirect and induced. So it's quite a substantial employer of people. It's quite a substantial investor. And I think what we have to do is to see how globally and within India, how we can position ourselves to capture some part of that money. And I'm going to tell you just in a minute how we could do that, because about 25.1 billion of that was spent in Asia alone. How much of this has been able to flow into India? Have we been able to capture that substantially, or have we created the right infrastructure and climate and a film friendly climate for people to come in and shoot in India? We did a economic impact study which we released at Frames in June for the film and television sectors and the OTT sectors in India. The gross output of the three sectors in India was about $16.47 billion, or about 1,15,000 crore, and the indirect was about 348 972 3 lakh 48,000 crore, which is about $50 billion. And the jobs that the film, television, OTT sectors generated, direct employment, was to the tune of about 8.48 lakhs. And if you add the indirects, it was about 26.6 lakhs. If you see, it's a serious employer and it's a serious contributor to the GDP of the country. And I think if we were to raise this, as some people have said, can we raise this 50 billion to 100 billion? How can we double our output? How can we ensure that India becomes that global hub for services
and for attracting productions. What can we do to be able to capture that? I have with me a very, very interesting panel. I have two very forward looking states, and I have two production houses who are actively playing the game. Uh, and as we said, one more thing before I forget is to add that the speed at which this sector can ramp up is very quick. We had films which were already interrupted due to the pandemic. There are pictures which are already in pre-production, and some of them were already in early stages of pre-production. These have actually gone into production already, and I'm sure are shooting across the country. And I think the uh, the analysts have actually looked at various forms of recovery, and one of them was a K curve, where they say that some sectors will go faster than other sectors. Some sectors will be slower, and I think the films and television and OTT sector has a tremendous capacity to take that upward trend and go very fast. OTT is already going at a phenomenal pace. It's also changed the way we consume content, and I think with the announcements that have been made globally on shortening windows and how quickly people are moving towards the OTT uh, uh, platforms and creating content for it, it presents a phenomenal opportunity for us to be able to see what we can do. That said, I would like to introduce the panel. I would like to start with Jinesh. Uh, since this COVID has upended a lot of productions, what has been the impact on Roy Kapoor films? What are you guys doing? I hear you have some films already in production and rolling on That's the right. sets. So if you could kind of update us on where you are with the situation. No, no, absolutely. So, I think, yeah, the pandemic hit everyone, including us, last year. So, we spent a fair bit of time last year to develop more properties, more content concepts. The first opportunity we got to go into production, I think we lapped on it. We started production in October. We started with a series, and it was an outdoor shoot, so we could create a kind of bubble of our own. We shot in Dalhousie, we shot in Manali, and now the crew has come back to Bombay to finish the remaining part of the shoot. So yeah, the experience has been it's been quite an experience, I would say. Um, Definitely, the costs have shot up. If you see with COVID, the COVID care, isolation costs, transportation, fair bit of production has got impacted. Insurance, COVID team, all of that has gone up. Um, but also, I think at some point the mood is quite upbeat in terms of teams and the fraternity. So I think somewhere the efficiencies have helped to keep it going, to manage it at a quick pace, I would say. So yeah, we're in between one production. We have two more shows which are in its prep mode, going into shoot. One going in Jan, and one going in the month of April. So yeah, things are quite action is quite hot right now. Uh, you said that you're taking the precautions on the sets and trying. The costs have gone up in terms of executing the SOPs before you actually shoot to make it safe. And That's right. despite that, we've heard of some problems in some of the productions coming in because you're never totally bulletproof in these situations. But my question to you is a little slightly different in terms of creatively. Are you looking at it differently since cinemas have now been shut for a while? Is there a change in the way you're addressing your movies, or looking at your So budgets differently? so definitely we had to go on the drawing board when it comes to theatrical releases. What we did was we started with the OTT shows in the beginning. The films are going to go on floors now. Definitely, we had to keep the option open of whether the film would work for OTT or theatrical. But the idea was to go into production, as in not just to keep holding on to content, um, and wait for everything to open up and then go on to production. So yeah, the idea is to go into production. A few things have been changed, keeping COVID and precautions in mind. But otherwise, it's pretty much active in that sense. So has that also decided the choice of locations that you've gone for the pandemic, It does, because there were a or is it few. even driven by script? So it was driven by script, but definitely if there are certain scripts which required foreign locations, now the whole idea is that where can we do this in India itself?
Like we had certain scenes which required to be shot in, say, London, but we had to create London in Bombay or somewhere in India. We had shows which required snow, and it's just sometimes controlled when you shoot in snow in a foreign location. But we shot the same in Manali. So definitely those changes have had to happen, and till now we are happy that all has gone well. That's great. I'll come back to you on questions about what you Sure. look from states before you can before the session is over. I'll move on to Nishant. Same set of questions for you, Nishant. How have you guys reacted to the pandemic? What has been the situation? Have you rushed a few things into production? Where are you with your production cycle? So basically, the most important impact that had happened to all of us, I think, was that writing became far more important, and there was time now for writing. The movie industry is always under pressure in terms of time, and suddenly we had a whole lot of time. So the pressure to develop exactly what Jinesh and I do, which is create stories from the top of our head, or from books, or from ideas in the newspaper, all of that became a completely like there was now an open playground for us to do that. So there has been a big shift in the focus on development, and we have started engaging. We have been engaging a lot of writers in different kinds of material, be it theatrical or digital. Now, in that, obviously, the impact on theatrical was far more was huge in terms of whether we should be developing theatrical at all. So the first important thing to understand, even whether it's India or it's abroad, is that the theatrical experience is a communal experience. It's you and friends going to watch the film, you and your family going to watch the film, and we do believe that at the moment right now, yes, a lot of people are scared of going to the theater and sitting next to other people. But like in the 100 years ago, after the Roaring Twenties, I mean, after the plague, there was a Roaring Twenties. So we do believe that there is going to be a huge requirement for wanting to go out, wanting to be with others, wanting to just see other people beyond your family. It's even now it's very important to just be socially out there. So we have therefore been, Jungly Pictures has always been, we created Badai Ho, we created Badali Ki Barfi, which are all family films. So we are focusing certainly on creating stories which are for the family, which hopefully we should be able to see a theatrical release in about 6 to 8 months or so. But the stories we are veering towards family-friendly ideas was something that we definitely started putting ourselves into. And of course, in OTT, it's the opposite, where it's a more sort of intimate experience. So therefore, the storytelling over there has to be quite different. And that, of course, created an opportunity for a lot of Indian writers and filmmakers who really want to do, those sort of, investigative, personal, edgy. Edgy is a good word that people use all the time. So that was something that became a big opportunity for writers and directors to start looking towards OTT. So definitely there is a short term focus on OTT, and the long term focus on theatrical, I would say. Jinesh, would you agree with me on that? So we have, for example, productions in, even we know that we have a war film, for example, which is in its pre-prep. That film would be enjoyed in theater. So we're going ahead with the production and we'll be holding it till theaters open up. Yeah, so I think as humans, like you said rightly, we are social animals and we go to the restaurant and we eat at home. So I think as a habit, it's True. never going to die. It's only going to be the kind of offering that induces people back in. And if you see some of the numbers, they seem to be encouraging enough, especially some numbers that have come out of China. But my question more is from production point of view. Have you changed some things on production during this process, that eliminating unnecessary people coming onto the set, or reduce the size of the crew, or are you, have you changed the way you actually produce films during this period? Absolutely. I mean, I'm right now on day 4 of the production that we have just started coming out of the pandemic. Yes, there is a
we would like to reduce the crew, but in reality, it is not easy. For example, for a theatrical film, you do need to have certain minimum kind of crew there. But what we've done is, so we of course have a separate, like a new budget for COVID, which we have to of course consider. So that includes, so right now there are quite a few agencies which do only COVID work, focusing on COVID. So when I enter the set, you cannot. There is say a gateway, there is a tent there. Without going through the oximeter and the temperature and all of that, and without a band. So certain people are allowed in a certain hot zone, which is close to the actors, because the actors are the ones who are going to be without a mask for a substantial period of time. Everybody else has to wear a mask. So there is a red zone, which is the hot set. Then there is a yellow zone, which is the outer layer. Then there is an outside zone. So there is a strict social distancing norm that we have been following. We did wait before other films went on board. We are aware of the fact that how much ever you do, we will be impacted by COVID at some point or the other. So we do have a protocol set up. It's, if someone is going to sort of, the important thing is that as we all know, it is all up to us. So I can't monitor you. You need to come forward and tell me that you have these symptoms. As soon as you say that, then we will immediately isolate you. This has happened in other sets from October. Most of the shooting started in October in India, and we have guidance from people who have worked on those. We have been using their guidance. Actors who've been on a previous set are now on this set. So we are, it's all new for all of us. We are learning. I think the most important thing that COVID has taught us is that we are part of a society and we have to cooperate and we have to help each other. So in that sense, we are all coming together to create an environment which is conducive to see the first 3 or 4 people who are going to impact our shooting are the actors and the director and the HODs. If anything happens to any one of them, it immediately means a 3 to 4 day pause, 3 to 5 day pause, or longer. So we are extremely careful with them. They are also extremely careful. They are very wary of stepping on. And also, please, we must remember that it's a creative process. When the lights and camera are on, the actors have to be somebody else. So we have to create an atmosphere that's conducive for everyone to feel comfortable. So yes, so we are following all these practices. It is we learn as we go along. But because of the previous experiences, and I would also say that in India, we have been, not as affected as others in terms of how the COVID has affected us. So you can say there is a little bit of bravery or courage with which we are going on the floor, which also helps. It's been good as of now, and we have things in place if anything happens. So I'd like to add to that. Actually, the COVID protection team on sets have got the authority, I think, above even a director or any HOD. So that's a good thing. I think these COVID protection teams are doing a very good job of organizing the shoot. We have teams are divided into team A, team B. That if anything happens to team A, the team B takes over. So there are quite a few protocols which are there on sets, and everyone absolutely is cooperating. That's wonderful to hear, and I have to say, they are definitely brave going out there and creating content so that people can enjoy at home. Let me move to the film-friendly state of Uttarakhand. It's already won an award, I think a national award for being one of the most film-friendly states. मैं आपको चौहान साहब मैं आपके पास आ रहा हूँ क्योंकि आपके पास तो थोड़ा कम प्रॉब्लम है शायद मुंबई के मुताबिक और दूसरी स्टेट्स के मुताबिक, और आप लोग ने तो बहुत ज़्यादा एग्रेसिवली प्रमोट किया है और अट्रैक्ट किया है प्रोडक्शंस को उत्तराखंड में, और बहुत फ़र्क भी पड़ा है। मैं तो जिनसे भी पूछता हूँ इंडस्ट्री में बोलते हैं उत्तराखंड में मज़ा आया। जिस तरीके से आप लोग ने रेड टेप निकाल के रेड कार्पेट को लगा दिया है लोगों को वेलकम करने। तो आप बताएंगे ऑडियंस के लिए आप लोग क्या-क्या कर रहे हैं? क्या कुछ इंसेंटिव्स भी आप लोग दे रहे हैं? क्या कर रहे हैं आप ये प्रोडक्शंस को अट्रैक्ट करने? और ये जो पैंडेमिक का माहौल है,
उसमें आपको क्या बेनिफिट मिल सकता है, क्योंकि आपके पास तो कम केसेस है, तो आई थिंक आपके एसओबी भी पहले निकल गए थे, तो शायद आपको उसका बेनिफिट लाभ मिल भी रहा होगा। तो अगर आप बताएं कुछ ऑडियंस के लिए। मैं 2-3 चीजें बताना चाहूंगा सर आप लोगों को। उत्तराखंड शायद पहला स्टेट था महाराष्ट्र की बात की जिन्होंने 20 जून को अपनी एसओपी जारी कर दी थी इसमें कोविड काल में। और कोविड काल 20 जून के बाद जब से हमने एसओपी जारी की और टिल डेट तक लगभग 156 शूट के हम एनओसी भी जारी कर चुके हैं शूटिंग के लिए। और मैं बधाई देना चाहूंगा जंगली पिक्चर के निशांत जी बैठे हैं और आपकी फिल्म इस समय हमारे स्टेट में शूट भी हो रही है 5 तारीख से, और वो 90 या 95% बधाई टू यहाँ शूट भी कर रहे हैं। और शायद वो अपनी टीम से पूछेंगे भी कि यहाँ उनको क्या प्रॉब्लम्स है या क्या है। मैं समझता हूँ कि शायद किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी, ये मेरे को पूरी उम्मीद है। और आपकी टीम ने 4 तारीख को हमको अप्लाई किया था, 5 से शूट करना था, 4 तारीख को अप्लाई किया और विद इन 1 आवर में मैंने आपको शूटिंग की परमिशन कर दी थी यहाँ पे शूटिंग की। नंबर 1। नंबर 2, जो हमने फिल्म पॉलिसी में 2016 से पहले उत्तराखंड में जो फिल्म शूट होती थी वो लगभग 20 या 25 फिल्म पर ईयर शूट होती थी। लेकिन जो वर्तमान में 2016 के बाद में जो नोडल ऑफिसर का चार्ज मिला यहाँ पे 102 फिल्म एवरेज पर ईयर यहाँ पे शूट हो रही है। उस 100 में आपके सीरियल भी है, फिल्म भी है और वेब सीरीज वगैरह भी है मिला के। 2016 के बाद लगभग 430 फिल्में हमारे यहाँ पे इस समय शूट हो चुकी है या सीरियल्स वगैरह। जहां तक सब्सिडी की बात है, उधर 5-6 चीजें हमने उत्तराखंड में की है। 2016 की जो पॉलिसी हमारी फिल्म पॉलिसी है, हिंदी फिल्म यदि 75% उत्तराखंड में शूट करते हैं, हम 1.5 सीआर की हमने एक सब्सिडी रखी है। और वो कोई उसमें हमने ज्यादा कोई बेंचमार्क नहीं रखा, ओनली वन कंडीशन 75% शूट इन उत्तराखंड, 1.5 सीआर की सब्सिडी हम उसमें प्रोवाइड कर रहे हैं। उत्तराखंड के भाषा या बोली की फिल्म बना रहे हैं तो उसको हम 20 लाख रुपए दे रहे हैं। और यदि कोई अन्य कोई बंगाली है या गुजराती है, कोई भी अन्य स्टेट की जो भाषा है उसके लिए भी हम 15 से 20 लाख रुपए की सब्सिडी दे रहे हैं। इसके अतिरिक्त जो उत्तराखंड में यहाँ के जो गेस्ट हाउस है गवर्नमेंट के, जहां आप शूट कर रहे हो वहां पे गवर्नमेंट के गेस्ट हाउस अवेलेबल हमारे पास है, उसमें भी हम 50% का रिलैक्सेशन दे रहे हैं। एकोमोडेशन में 50% का ऑलरेडी उसमें भी दे रहे हैं। जो फिल्म में चूंकि 2015 की पॉलिसी है, उत्तराखंड में जो रिलीज थिएटर में होती है उसमें 30% का SGST रिफंडेबल है। SGST जो है उसमें 30% उसको भी हम रिफंड करते हैं। और सबसे बड़ी चीज उत्तराखंड में हमने की है, हमारे मुख्यमंत्री जी ने ये कहा था कि जो भी फिल्म शूट करने यहाँ पे आते हैं उत्तराखंड में, फ्री ऑफ कॉस्ट शूटिंग, नो शूटिंग फी। हम 1 रुपया पहले 10,000 15,000 पर डे की शूटिंग शुल्क लेते थे, लेकिन वर्तमान में हमने उसको पूरी के पूरी 2019 के बाद कोई शूटिंग शुल्क हम उसमें नहीं ले रहे हैं। अब रही बात जो हमारी शायद अभी एक फिल्म पॉलिसी हमारी आने वाली है, हम उस पर आजकल काम चल रहा है और मेरे को लगता है कि विद इन 1 मंथ में वो पॉलिसी आ जाएगी। इसी कोविड को देखते हुए पॉलिसी मैंने ड्राफ्ट की थी और वो शासन को हमने रेफर कर दी है पॉलिसी, क्योंकि अभी तक फिल्म जो थिएटर में रिलीज होती थी उसको सब्सिडी देने का उसमें प्रोविजन था। लेकिन कोविड काल में आपने देखा कि थिएटर सारे बंद हो गए और फिल्म मेकर को भी मेरे को लगता है कि काफी नुकसान इसमें हुआ है। सारे फिल्म आपके थिएटर चल नहीं रहे, फिल्म शूट हो नहीं रही। तो जो हमने नई पॉलिसी ड्राफ्ट की है उसमें हमने वेब सीरीज को ले लिया है, OTP प्लेटफॉर्म पे रिलीज उसको ले लिया है, थिएटर रिलीज को ले लिया है, इवन हमने सीरियल भी ले लिए उसमें। और जो 75% शूटिंग उत्तराखंड का जो प्रोविजन हमने रखा था उस प्रोविजन को भी हम हटा रहे हैं कंप्लीटली। आपकी फिल्म यदि 10% उत्तराखंड में शूट होती है तब भी हम जो उसको अकॉर्डिंग हम उसको सब्सिडी देंगे, क्योंकि जो बड़ी फिल्में जैसे मैंने कहा जंगली पिक्चर वाले यहाँ आजकल शूट कर रहे हैं, तो कुछ फिल्में जो बड़ी बजट की फिल्म होती है वो 75% शूट नहीं कर सकते किसी स्टेट में स्टोरी के हिसाब से। उनका जो लोगों ने हम जो प्रैक्टिकली बातें बोली कि हम 30% या 40%, तो क्या वो सब्सिडी के रेंज से बाहर हो जाती है। तो प्रैक्टिकली चीजें हमने देखा कि हम लोग परसेंटेज को ही अब हम पॉलिसी से हटा रहे हैं। आप यदि 10% भी कर रहे हैं हमारे यहाँ तो उसके अकॉर्डिंग हम सब्सिडी में वो पैसा उनको दे सकते हैं। इसी प्रकार से जहां तक रोजगार की बात है, मेरे को लगता है कि पिछले 4-5 साल में प्रतिवर्ष उत्तराखंड में कुछ नहीं तो 50 से 100 करोड़ का गवर्नमेंट को एक फायदा हुआ है। मैं एक छोटी सी फिल्म की बात करूं, स्टूडेंट ऑफ ईयर पार्ट यहाँ शूट हुआ, मैंने अपने मुख्यमंत्री जी को कहा, अब उनका जो बजट था उन्होंने ऑन पेपर हमको बजट दिया कि लगभग 9 करोड़ का बजट उन्होंने उत्तराखंड पे ही खर्च किया।
अब उस 9 करोड़ पे यदि हम 18% की जीएसटी भी लगाते हैं तो लगभग 2.25 करोड़ तो टैक्स के रूप में दिया उन्होंने हमको। यदि हम उनको सब्सिडी भी देते तो 1.5 करोड़ की देते, लेकिन उन्होंने हमको 2.25 करोड़ ही दिया। तो गवर्नमेंट की ये चीज समझ में आई कि फिल्म शूटिंग कोई खेल नहीं और वो केवल आए और चले गए। अब जैसे मैं अभी आपके जंगली पिक्चर की बात कर रहा हूँ तो इनके 150 रूम यहाँ पे बुक है, 50-60 कार बुक है। तो यदि वो 1.5 महीने यहाँ शूट करते हैं तो 4-5 करोड़ से ज्यादा पैसा खर्च यहाँ उत्तराखंड स्टेट में करके जाएंगे। तो उसका बेनिफिट गवर्नमेंट को टैक्स के रूप में है, हमारे होटेलियर्स को, हमारे कार वालों को रोजगार के रूप में, और जूनियर आर्टिस्ट भी कई लोगों को यहाँ से वो लेते हैं। वो मेरा कहना है कि उत्तराखंड पिछले 3-4 साल में इसमें काफी प्रगति की है और इजी गोइंग, हम लोगों को परेशान नहीं करते। जैसे कई स्टेट से लोग बताते हैं कि हमको प्रॉब्लम्स होती है वहां शूट करने में, बट अभी तो उत्तराखंड में ऐसा कोई प्रकरण पिछले 3-4 साल में मेरे संज्ञान में नहीं आया। कई बार होता है तो मैं आउट ऑफ द वे जाके उनको उसको रिजॉल्व करता हूँ उस प्रॉब्लम्स। जी, Excellent, sir. Very, very heartening to see what is happening and आपका फॉरवर्ड लुकिंग पॉलिसी है कि आप सब प्लेटफॉर्म्स को चांस दे रहे हैं और रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ज़माना वैसा है और लोग वो टाइप की फिल्में बना रहे हैं जो OTT वगैरह में भी रिलीज हो सकती है। तो वो अच्छा प्रोएक्टिव मूव है आपके हिसाब से कि भाई ये आगे जा रहे हैं और ये पॉलिसी आप 1 महीने में तैयार कर देंगे, हाँ, इसमें अनाउंस एक कर चीज देंगे। और भी जोड़ी, इसमें एक चीज हमने और भी जोड़ी जो हम ड्राफ्ट नई पॉलिसी की है। अब फॉरेनर फिल्म मेकर को भी सब्सिडी में हमने इसमें लाया, पहले नहीं था। फॉरेन कंट्री की जो फिल्म यहाँ शूट होगी उसको भी इस पॉलिसी में हमने ले आए हैं। जी, एक्सेलेंट। तो ये जो $177 बिलियन बाहर जो खर्चा हो रहा है उसमें से होपफुली कुछ हमारे पास भी आएगा। बिल्कुल निश्चित रूप से। और तो अगले स्टेट को मैं जाता हूँ जहाँ ये पैसा आ चुका है, मध्य प्रदेश और शांताराम। आपने देखा जो आपने वहाँ पर कोलाबा क्रिएट कर दिया, कफ परेड क्रिएट कर दिया मध्य प्रदेश में। आई थिंक $100 बिलियन प्रोडक्शन आपके पास आया, पूरा क्रू उधर था और आपकी पॉलिसी भी काफ़ी अट्रैक्टिव है, वेरी फॉरवर्ड लुकिंग। सो कैन यू टेल अस सम ऑफ द एक्सपीरियंस एंड व्हाट हैज हैपेंड सिंस शांताराम, also known as the bear, and how you are attracting almost again same situation. Almost every filmmaker I talk to, they're very happy with the Madhya Pradesh experience. So, that's why I said these are the two very forward-looking states, and I would suggest to FFO that whenever we do a workshop with other states, these two gentlemen should be there because the cross learnings are priceless. What some of the things that Chauhan Saab has said, and now Mr. Ram Tiwari is going to tell us. Over to you, sir. Let's hear the Madhya Pradesh story. Thank you very much, Uday, for the best compliment. Good afternoon to all the panelists. As you say, Mr. Uday, see कि मध्य प्रदेश में एज ए स्टेट हमको फिल्मों को कैटर करने के लिए पोस्ट कोविड में एक थिंकिंग प्रोसेस से हम लोग निकले कि नाउ इस न्यू नॉर्मल्स की स्थिति में फिल्म मेकर्स की रिक्वायरमेंट क्या क्या हमारे सामने है। तो जब हम पोस्ट लॉकडाउन के पीरियड में थे तो हमने याद किया, हमने सोचा कि इस समय इंडस्ट्री केवल एक काम कर रही है, वो है राइटिंग पे काम कर रही है। तो हमने सारे राइटर्स के एक बार कॉन्टेक्ट किया कि आपके कंटेंट में मध्य प्रदेश कैसे आ सकता है, आपकी फिल्म मेकिंग में हमारी बाकी चीजें कैसे ज्वाइन हो सकती हैं। तो हमने लॉकडाउन पीरियड में सारे राइटर्स से कांटेक्ट किया। तो उस पीरियड में हम भी कुछ नहीं कर रहे थे, हम भी अपने घरों में थे और वो भी अपने घरों में राइटिंग का काम कर रहे थे। उनसे रिक्वायरमेंट हमारे सामने आई कि उनको एक जगह चाहिए होती है, जो एक पीसफुल इन्वायरमेंट चाहिए जहाँ पे वो लिख सकें, अपनी चीज़ों को थॉट प्रोसेस पर डाल सकें। तो वी इनवाइट सम राइटर्स कि हमारे मध्य प्रदेश में जो हमारे सीनिक ब्यूटी प्लेसेस हैं, जहाँ हमारा हिस्टोरिकल एरियाज हैं, वहाँ पर उनको हमने एक आइसोलेटेड, हमारे पास होटल्स भी है, तो वहाँ हमने उनको प्लेस दिया कि वहाँ आप आइए और राइटिंग कीजिए हमारे स्टूडेंट। तो यहाँ से हमने इनिशिएट शुरू किया। जैसा कि चौहान सर ने कहा, बहुत एक्सीलेंट जॉब है उत्तराखंड में। आई एम वेरी बिग फैन ऑफ मिस्टर चौहान, आपकी जो प्रोएक्टिवनेस है वो मैंने बहुत कुछ सीखा है इनसे। तो हमने इस चीज को वहीं प्रोसेस किया जब हमने मेकर्स के साथ बातचीत की कि अब हमारी फिल्में जो है थिएटिकल रिलीज पे नहीं जाएंगी। तो इमीडिएटली, चूंकि हमारी पॉलिसी भी नहीं है, हमने 2 मार्च को 2020 को अपनी पॉलिसी को लॉन्च किया था, तो बिल्कुल नई पॉलिसी थी हमारी। तो हमने बिना किसी झिझक के इस डिसीजन को लिया। हमने अपने चीफ मिनिस्टर को, चीफ सेक्रेटरी को अवगत कराया कि आप थिएटिकल रिलीज पे फिल्में नहीं जा पाएंगी, एक बिग चैलेंज सामने आएगा, अगले 2-3 सालों के लिए चैलेंज रहेगा ही। तो इमीडिएटली दे अलाउ अस, उन्होंने थिएटिकल रिलीज की जगह एग्जम्पशन दिया कि OTT प्लेटफॉर्म पर रिलीज को भी हम थिएटिकल रिलीज के इक्विवेलेंट मान लेंगे।
तो ये एग्जाम्पशन हमने एक्सेप्ट करके रिलीज भी कर दिया, मतलब पब्लिक डोमेन पे डाल भी दिया है। तीसरा हमने ये ऑब्जर्व किया कि अब इंडस्ट्री के जो भी लोग मध्य प्रदेश के बाहर से आए, चाहे वो इंटरनेशनल हो या नेशनल हो, वो मिनिमम क्रूज के साथ आना चाहेंगे। तो उनका क्रू मिनिमाइजेशन जब होगा तो हमारी ये जिम्मेदारी बनेगी कि हम उनका क्रू रिप्लेसमेंट उनको क्रिएट करके दें। तो हमने अब ट्रेनिंग पे और बाकी चीजों पे काम करना स्टार्ट कर दिया है। हमने अपने लोकल लाइन प्रोड्यूसर को इक्विप किया है कि वो मिनिमम क्रू के साथ ही हमारे पास फिल्म मेकर्स आते हैं, तो हम कैसे उनको फैसिलिटेट कर सकें। तो इस पे हमने काफी सारा काम किया है अभी। और ये हमने ट्रेनिंग वाला पार्ट के जो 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 लाइक स्टडी कैम के ऑपरेटर्स हैं, जिमिजिप के ऑपरेटर्स जो बॉम्बे से ही लाना होते हैं, उनके लिए यहाँ ट्रेनिंग स्टार्ट किया। हमने कुछ प्रोडक्शन हाउसेस से बात किया है कि इन हाउस ट्रेनिंग वो लोग करा दें हमारे लिए। कुछ मेकर जो हमारे यहाँ काम कर रहे हैं उनके साथ हम अपने कुछ बच्चों को लिंकअप करा रहे हैं ताकि वो सीख लें। तो नेक्स्ट प्रोडक्शन हाउस जब आएगा उसके लिए प्रिपेयर्ड बच्चे मिलेंगे उनको। इस प्रोसेस से हम अपने बच्चों को सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। थिएटर लीज को शिफ्टिंग करने के लिए हमने अपने स्टेट में इमीडिएटली एक पॉलिसी प्रिपेयर किया कि हम ओपन थिएटर्स को प्रमोट कर रहे हैं। हम खुद अपनी प्रॉपर्टी में एक ओपन थिएटर लॉन्च कर रहे हैं। विद इन नेक्स्ट फ्यू डेज हम ओपन थिएटर लॉन्च कर देंगे खुद का। तो ये हमने पॉलिसी में इम्प्रूवमेंट किया है कि जहां जहां पॉसिबिलिटीज है उन एरियाज में ओपन थिएटर आए ताकि प्रोडक्शन हाउसेस को ओपन थिएटर में रिलीज करने की ऑप्शन मिले हमारे इससे। और बहुत सारी कोशिश ये की कि जितने भी इंटरनेशनल क्रू थे, सबसे पहले कोशिश ये था कि जो हमारे प्रोडक्शन हाउसेस अधूरा काम टूट गया था जिनकी वजह से, जो जिनका कोविड की वजह से काम हमारे स्टेट में शूट नहीं हो पा रहा था, उनको हमने अप्रोच किया कि आप किन कंडीशंस में यहाँ आ सकते हैं। तो उनका कहना था कि हमको सेफ्टी सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से चाहिए। हमने हमारी हेल्थ टीम के साथ डिस्कस किया कि हम किस तरह से इनको अलाउ कर सकते हैं, कैसे हम एसओपी तैयार कर सकते हैं। और हमने भी जून महीने में ही एक एसओपी प्रिपेयर करके लॉन्च कर दिया था। और हमारे यहाँ जून लास्ट में हमारा एक टीवी सीरियल सोनी टीवी का जो सीरियल था वो यहाँ इनिशिएट हो गया। हमने वहाँ ये काम किया कि हमने टीवी सीरियल वालों से कहा कि आप अपने एक्सपीरियंसेस को अपनी इंडस्ट्री में शेयर कीजिए, हमें मत बताइए। तो उन्होंने एक वीडियो बनाया कि वो किस तरह से यहाँ काम कर रहे हैं, कितना सेफ है। उस वीडियो को, उनके फीडबैक्स को हमने इंडस्ट्री के बाकी लोगों को शेयर किया ताकि लोगों में एक बिलीफ क्रिएट हो, लोगों में एक विश्वास आए कि हाँ यहाँ पर सेफ है काम करना। इवन सम टाइम हमको हमारे लोकल लेवल पर जब हमारे कोविड का एडमिनिस्ट्रेट हुआ तो हमको कर्फ्यू भी लगाना पड़ा। बट उस टाइम भी हमने फिल्म मेकर को एक्स्ट्रा पासेस अलाउ किए कि वो कर्फ्यू के दौरान भी मूव कर सकते हैं अपनी शूट पे जाने के लिए। वो एक्स्ट्रा परमिशन हमने उनको दिया कि आप कर्फ्यू के दौरान भी आपका कोई काम नहीं रुकेगा, आपको बस में बैठिए, अपने टेम्पो ट्रेवलर में बैठिए और सीधे शूट पर जाइए, आप शूट करिए। वहां पे अलाउ किया हमने। तो इस तरह से कुछ बेसिक चीजें हमने वहाँ की है जिससे कि हमको काफी सपोर्ट मिला इंडस्ट्री से। इवन जंगली पिक्चर्स भी, इफ यू रिमेम्बर, कि उनका भी जो डॉक्टर जी करके जो प्रोजेक्ट है वो भी मध्य प्रदेश में ही वो काम कर रहे हैं। मेरी लगातार उनसे बात भी हो रही है। काफी सारा अच्छा रिस्पॉन्स मिला है और उसका नतीजा ये है कि पोस्ट कोविड हमारे यहाँ 10 फिल्म, वेब सीरीज और टीवी वगैरह तीनों चीजें मिला के 10 प्रोजेक्ट कंप्लीट हो चुके हैं जो पोस्ट लॉकडाउन स्टार्ट हुए थे और कंप्लीट भी हो गए। और 10-12 फिल्में जो है हमारे यहाँ अभी राइट डाउन शूटिंग चल रहा है जिनका लगातार। और 70 फिल्मों की हमारे पास अभी कंफर्मेशन है कि वो हमारे यहाँ शूट करेंगे। कुछ मार्च में स्टार्ट करने वाले, कुछ अप्रैल। जैसा उदय जी आपने बताया कि शांताराम प्रोजेक्ट हमारे यहाँ कोविड के पहले कंटिन्यूटी में चल रहा था। उनके एक राइटर्स के साथ कोई चैलेंज हुआ उनके यूएस में, तो थोड़ा सा उनका डिले हुआ वहां पर। अब ही उनसे बात हुई, उनके 3 एपिसोड मध्य प्रदेश में शूट हो चुके हैं। रिमेनिंग 5 एपिसोड में से एक एपिसोड उनको ऑस्ट्रेलिया में करना था, तो वो ऑस्ट्रेलिया में भी स्टार्ट नहीं कर पाए। तो ऑस्ट्रेलिया वाला डिले करने के बाद अब वो हमारे स्टेट में फिर से आने वाले हैं वापस। तो उनका टेंटेटिव डेट हमारे पास है वो मार्च लास्ट का है। इस साइड के वो मार्च लास्ट में यदि सब चीजें ओपन अप हो रही है, इंटरनेशनल वीजाज ओपन हो रहे हैं, तो वो सब हमारे यहाँ ही स्टार्ट करने वाले। लास्ट ईयर उदित जी हमने 3 इंटरनेशनल प्रोजेक्ट कैटर किए। वन इज सुटेबल बॉय, मीरा नायर का एक शूट था, वो हमने कैटर किया। एक बड़ा वेब सीरीज और अभी आपने देखा व्हाइट टाइगर, वो भी मध्य प्रदेश में कैटर हुआ। और ये तीसरा हमारा है। एक और फिल्म मेकर ने बड़ा इंटरेस्टिंग, जो हमारे यहाँ ओपीएम का जो क्रॉप होता है वहाँ के लिए इंटरेस्ट शो किया है। और वो चूंकि बंसौर हमारा जो बेल्ट है वो राजस्थान बॉर्डर से लगा हुआ बेल्ट है, वहाँ पर ही केवल ओपीएम का हमारे यहाँ क्रॉप्स होता है लीगली, वही हम कर सकते हैं और वही हमारी गवर्नमेंट अलाउ कर रही है। तो उनको वो रिक्वायरमेंट था लेकिन वहां पर क्रॉप नहीं हो रहा, तो हमने उनको एक्सेस परमिशन के लिए कोशिश कर रहे हैं हम कि उनको इंदौर के पास जहाँ उनको अकोमोडेशन मिल सकता है, जहाँ उनको फ्लाइट कनेक्टिविटी मिल सकती है, वहाँ एक लैंड
पे अलग से ओपीएम की खेती करने की, उनको शूटिंग के लिए परमिशन देने की हम कोशिश कर रहे हैं। तो वो मतलब हम इंटरनेशनल फिल्म कैटर को, जो आपने कहा ना कि 300 बिलियंस को हम जाने नहीं देंगे, बिल्कुल उनके लिए सारी फैसिलिटेशन क्रिएट करेंगे यहाँ पर और मध्य प्रदेश को लाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दीज आर फ्यू थिंग्स फ्रॉम माय साइड। चूंकि हमारी फिल्म पॉलिसी मार्च या प्लीज और इंसेंटिव्स आप लोग कुछ ऑफर कर रहे हैं? इंसेंटिव की पॉलिसी हमने मार्च सब्सिडाइज हम कर रहे हैं चीजों को लेकर, और अच्छा रिस्पॉन्स हमको इंडस्ट्री से मिल रहा है, लेकिन और इंडस्ट्री के बहुत अच्छे मेकर्स हमारे यहाँ काम कर रहे हैं। राइट नाउ वी आर वर्किंग विद राजकुमार संतोषी, और कल कंगना रनौत की झाकड़ फिल्म का इनॉग्रेशन यहाँ पर कल होने वाला है मॉर्निंग में। तो सारे लोग इंटरेस्टेड है और वी आर वेरी मच सपोर्टिंग एंड शेयरिंग द इंसेंटिव। हम लोग फिल्म के अलावा वेब सीरीज, टीवी और डॉक्यूमेंट्रीज और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सभी पे हम इंसेंटिव दे रहे हैं। जो इंसेंटिव हमारा मिनिमम 50 लाख से हाई जाके 10 CR तक जाता है डिफरेंट कैटेगरी में। इंटरनेशनल फिल्म मेकर्स को भी हम सपोर्ट कर रहे हैं। वी हैव वेरी गुड कैटेगरी इन दिस, कि यदि बड़े फिल्म मेकर हमारे आते हैं उनको अट्रैक्ट करने के लिए, तो ये पॉसिबल कोई छोटा सा शूट करें, बट हमारे स्टेट में एक अच्छा लुक हमारे स्टेट को देते हैं और अच्छा मनी हमारे रेवेन्यू में इनफ्लो करते हैं। तो उनको भी हमने सपोर्ट देने के लिए काफी सारा प्लान किया है कि हमारे यहाँ मिनिमम आप 7 डेज भी शूट करते हैं, और यदि आपका प्रोजेक्ट 100 CR से बड़ा है तो हम आपको एमपी में एक्सपेंस किए गए जो पैसे हैं उसको काफी हद तक रिइंबर्स कर सकते हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के मुताबिक आप लोग के प्रोसेसेस दोनों स्टेट्स के ऑनलाइन है, मोबाइल पे अवेलेबल है, और हमारे ईज ऑफ डूइंग के लिए अभी राइट नाउ मैंने कैन आई कंटिन्यू? या आई कैन हियर यू। तो हमने सिंगल विंडो सिस्टम को लॉन्च किया है दिसंबर 24 को हमने ऑलरेडी लॉन्च कर दिया, जिसमें हमारे यहाँ अभी हम केवल परमिशन को सिंगल विंडो सिस्टम पे लेकर आए हैं, और नेक्स्ट प्रोसेस में हम सब्सिडाइज को भी अगले 1 महीने में ऑनलाइन सिस्टम पे लेकर आएंगे, सिंगल विंडो सिस्टम। दिस इज फ्रॉम माय स्टेट साइड। Moving on to Leena, I think the FFO has actually been working wonders. We heard from Madam Kalyani a few months ago that you've added a substantial amount of FDI coming in since the FFO has been formed. The ease of doing business and story are extraordinary achievements that the FFO has put together. And I'm so heartened to see that the FFO is now one of the showcases of how the ease of doing business can actually happen despite the complexities of having to go through the states. I think the way you have reached out and created an atmosphere of a film-friendly attitude within the states and within at the center has been extraordinary. So tell us something about this journey and tell us about what the FFO plans to do at the next level. We also know the champion sector initiatives, incentives are right now held up, but they are under active consideration with the government. So a little bit about what the FFO is doing and what it plans to do, and for our audience, the Tenet experience. Thank you so much, Uday sir. As you know that FFO, we are the Ministry of INB's facilitators for international and domestic filmmakers. So we were established in 2015, and since then we have been working with our state nodal officers towards a creation of a film-friendly environment in the whole country. And we work very closely with Chauhan ji, Tiwari ji, and all our nodal officers in the 36 states and union territories. So wherever you want to shoot in India, you can approach us and we can connect you to our nodal officers and take you to the process and all. When the pandemic hit India and when all of us got impacted by it and the productions were stalled and could not happen successfully, what FFO endeavored to do is to provide as much information as possible through our website, which is the www.ffo.gov.in. So we have tried and put together SOPs of states, and we also put together the central guiding principles for shooting during the pandemic time, which was for the Ministry of Health and Family Welfare,
And then we also worked very closely with Tiwari ji, Chauhan ji on the formation of their SOPs for the guidelines to bridge the need between the industry and the government. The idea was not to adversely impact the filmmakers with the protocols, but to keep the safety protocols in mind, making sure and ensuring that everybody is safe and the protocols are followed, but nothing is hindered. So we also received a lot of inquiries from the industry we all about clarity in the guidelines of different states, because as you were aware, this all the states have their own state specific guidelines for the of dealing with COVID-19 pandemic. So there was a environment of a bit of confusion, a bit of uncertainty, which we tried to eliminate and bridge, giving as much information. We gave all the state guidelines in our web portal. We gave international guidelines on our web portal, and guidelines on the people coming in from abroad, what are the protocols that needs to be followed, etc. So as a result of which, after the pandemic, July onwards, I mean, as you are aware, we are not domestic filmmakers. For domestic filmmakers, we are not a mandatory body. You do not have to come to FFO and then go to the States. However, we did receive a lot of inquiries, and we have facilitated over 30 films in the last, from July onwards till now, which are domestic Excellent. films, so that we could connect them. Yeah. So more and more, we are seeing more and more domestic films approaching us in terms of, getting information, getting clarity. And we also worked with Jungly Pictures and Roy Kapoor Films in their projects, which is happening in Uttarakhand right now, and also in Himachal Pradesh for Roy Kapoor Films. So I believe you have wrapped up your shoot now, because I was in touch with the team, and yeah. So we hope everything went off without any problem. But we did, we worked with them to make sure that everything goes seamlessly and doesn't get impacted by it. In the international front, we are looking forward to having international crews coming back to India once all the protocols of which are set up by the Ministry of Health and Aviation and all those are in place and are better. When the world becomes a better place, we are looking forward to facilitating as many international films coming into shoot in India. And talking about Tenet, I guess it was a great experience for us, a very good learning experience, because there were issues that came up, which which also taught us as to how we could handle it. And our ministry always supports us and has always been supportive, and have allowed us to work and have intervened on our behalf to various other ministries to get all the clearance, and that is how Tenet was a success. Thank you, Udesa. And as Chauhan Saab said that they spent a lot of money in a short period of time. 42 crore, I was told, was spent by Tenet in like 10-15 Yes. days in Mumbai. So 7 that days. tells you that 7 days. So Yeah. that tells you the propensity of this business. We know the cash flow of the production business. The cycle is 20% in pre-production, 60% in principal photography, 10 on post and 10 on delivery. Typically, those are the variants of that which are floating around in terms of cash flow. But you can see in a very short period of substantial amount of money, especially during principal photography, is spent into the market. Right. So Right. I think the good news has traveled everywhere thanks to the Tenet experience, because I think a filmmaker who had a bad experience the first time when he Right. wanted to shoot here, and then he goes back and he says great things about India. It's actually great stuff that you people have put together to be able to deliver that. And I think once the champion sector incentives are also announced, then I think we will be well poised when India, when the situation goes away, that India is well
and truly capable of, with the states also giving incentives, the center also giving incentives. The combined basket could be quite attractive given the rupee dollar arbitrage and the world class Right. crews and our capabilities to attract international productions to come here. Uh, Coming back And on to the line, yeah, yes, go it ahead. is on the lines of on the ease of doing business. We are also right now working with the state governments to integrate our web portal with the state government web portals. We are working with the government of Uttarakhand. We are working with government of Madhya Pradesh, Maharashtra, all the governments states who have an online mechanism right now for accepting applications for shooting. We are working very closely with them and we are trying to integrate as soon as possible so that we truly become a single window for film shooting permissions. You will be glad to know that we have successfully integrated with Archaeological Survey of India, which means that you can apply to your monument shooting in a monument through the FFO. The advantage is this, that there is people can call us up and like you might not know who to call in ASI, but here we are taking ownership. You can approach us, you can ask us anytime what is happening with our permission. We are accountable for it, and very soon we are in the last leg of integrating with the railways. So the entire railways network, like application for shooting in the Indian railways, will very soon be through the FFO web portal. So those are our so those are the initiatives that great. we are planning ahead. So as soon as possible, as we will try and integrate, and we request all the filmmakers, the industry, that if there is any queries, anything with regards to shooting anywhere in India, I mean, we will try our best to bridge the gap and bring the information that you require and help you in every way possible. So, Thank for the you. benefit of the producers, Dishant and Jinesh, if they want to shoot, say, tomorrow in Assam, the film requires Right. them to go there. So they connect with you, or they connect with the state government there, or they So get they the can live connect. producer to go do the jugaad. No, sir. We will not. We do not want. I mean, we would. We will not recommend the jugaad bit. So we would request you to connect with us. We can connect them to the correct officers in the state who will be able to help them with all the requirements, like Chauhanji in Uttarakhand and Tiwari ji in MP. We have a nodal officer in Assam. So if you want to shoot in Assam, if there is a particular location you want specifically, we can connect you with them and we can facilitate the permission and give it to you so that you have a seamless shoot. So that when you go over there, you do not face trouble. You do not have any issues, or there is no uncertainty there. Yeah. So that And that is, you can do for all 36 locations, where in all the 36 yes, states, states yes, sir. and All the unities. 36 states and union territories. Yes, sir. We can do that. I mean, we One-stop have solution, created. Jinesh. Yeah, we have created a network of nodal officers and we work very closely with them. We are in touch with them. We interact with them every day. We have WhatsApp groups, we have email communication, and we are constantly in touch with them, and we are working with them to make India as film friendly as possible. I mean, that is our initiative right now. I think with the FFO and forward-looking state governments like Uttarakhand and Madhya Pradesh, I think it's not just within India, but we have the potential to tap international productions as well and put India on the global Absolutely. map. Because as he said rightly, there's $177 billion being spent, which is a substantial amount of Right. FDI. Even if we can get a little bit of that money coming into the Indian market, I would be very, very excited and happy. Given also the fact that we have excellent VFX, a lot of the VFX of international productions already happens in India. A lot of post also happens in India. So there are every reason that given the filming capabilities and a film-friendly environment, India could actually capture a substantial amount. And also, I would think that a substantial amount of this can happen really quickly, because film productions are movable. They can move from state to state, location to location, wherever they find it easy to shoot, wherever they find there's an incentive, wherever they find that the story lends itself, or there's some flexibility with the story.
I think they would definitely gravitate towards a state which is more welcoming. Would you agree with that, Jinesh and Absolutely. Disha? Yes, absolutely, absolutely. So I I just think we are in the. Yeah, go ahead. Go ahead. Any last points? I just Every one of them. had, while we were chatting, I mean, I just had one sort of a suggestion or an area where we can kind of try to do something all together. Is that we are always looking for local crews who can be of the same caliber in training and performance as the Bombay crews. So a lot of times, the Bombay crew, the HODs, they prefer their own crew to go to Travel. SAMP or Uttarakhand. So I think one of the big impacts that can happen even for us on budget is if we are able to use trained local crew and create a sort of atmosphere where we don't have to go for like right now the crew that is going is about like 180 to 200 people are going from Bombay to another state. Uh, we don't need that at all. If we are able to train people and we obviously have to create an atmosphere where the professionalism is on par with everywhere else. Then even at the moment, international crews come with their crews to India. India. Similarly, Bombay Right. comes with their crews to other states. वो अगर कट होगा ना एकदम it will really transform budgets for all of us actually. Which Yeah, we all yeah. So to give an example, if we travel international, and we obviously can't travel with 120, 180 people, that time our crew size goes down to 40, 45, and we take local crews from international states or cities and get them on the show. So if the same format can be done in our states and cities, I think that would really, really help a lot. I think so in we terms could of capacity building, as Yeah. sorry go And ahead. skill yes, so development. as you're saying, capacity building, Madhya Pradesh has already said they're trying to attract that people can come and do it, but the industry will have to participate with the government that Exactly. capacity, right? Because वो Yeah, workshop our yeah. industry is करेंगे. is a, our industry is on the job kind of a learning experience for the most part Absolutely. for a lot of these Yeah. technical crews. So I think the industry will have to work with the governments and create that kind of a capability. I think if I'm not wrong, for the Bear, a local line producer in Madhya Pradesh who put it all together for them. Of course, they had crews coming in from there, but I think they also had some local people part of that experience. Yeah. So I'm I, talking I about think the technical. Sorry to intervene. We only have 5 minutes left, please. I think as we are going towards the fact that more and more productions are happening, I think Madhya Pradesh mentioned about 70 odd. We thought, I think Uttarakhand mein around 100 ho rahe, productions. As that experience goes up, more and more local people will get involved and understand how films. And I think as industry cooperates with the government and builds that capacity, I think it's only a matter of time. See, we already have 3 or 4 solid filming hubs in the country, solid ones, and there are Right. other industries also across the country. But Hindi, Tamil, Telugu, and Malayalam and Kannada, at least 4 or 5 are very strong local hubs where you pretty much can have every kind of crew member that you want available to you. It's only the throughput capability in the smaller and other states which don't have their own homegrown productions where you will have to go and kind of invest there and grow that capacity. True. Right. So I am sure the film policies are attracting those kind of capacity building in these states as well. In Madhya Yes, Pradesh, most so of we the heard. yes. Yeah, In most of go the ahead. states which have a film policy, they do have provisions for capacity building and infrastructure development. States like UP, Odisha, Assam, who have a film policy, they all have provisions for infrastructure development and capacity building. So I guess, like Uday said, if the industry and the government works together, and when the industry comes to shoot, say in Uttarakhand, if you could allow the local team to join, even if as a trainee or as an intern, to learn, so that next time you come back,
better informed and in a better position to take up the job, I guess it will be a great help for building that, developing the skill and building the capacity there. Yeah. So, any last words around, if you'd like to add? Let's go with the states first. जैसा कि हम सारा डिस्कशन में चीजें सामने आई, जैसे इंडस्ट्री और स्टेट दोनों मिलकर यदि इस इंडस्ट्री को पोस्ट कोविड सिचुएशन के साथ हैंडल हम लोग करते हैं तो ज्यादा बेनिफिट होगा। जैसा कि निशान जी बोल रहे हैं कि हमको भी इंडस्ट्री को भी सामने आना होगा और हम भी सामने आना। हमने छोटा सा एक इनिशिएटिव लिया है, हमको कई प्रोडक्शन हाउसेस से हेल्प मिल भी रही है और आगे भी हमको मिलेगी कि वो अपने एक्सपर्ट्स के साथ हमारे यंगस्टर्स को, हमारे इंटर्न्स को अपना टाइम शेयर करेंगे तो हमारे बच्चे भी यहाँ ट्रेन होंगे और आगे उन्हीं की इंडस्ट्री के लिए सपोर्ट सिस्टम ग्रुप में डेवलप हो जाए। दूसरा इंडस्ट्री में जो पोस्ट प्रोडक्शन के जो काम है उनके लिए भी हमारा रिक्वेस्ट इंडस्ट्री के साथ लगातार बना हुआ है, हम उनको भी अप्रोच कर रहे हैं। चाहते हैं कि पोस्ट प्रोडक्शन की कॉस्ट, हर स्टेट में अलग अलग कॉस्ट आती है, पोस्ट प्रोडक्शन के लिए लोग मिलते हैं। हमारे स्टेट से बहुत सारे बच्चे महाराष्ट्र में काम करते हैं, बहुत सारे बच्चे यूएस में काम कर रहे हैं, इसी पोस्ट प्रोडक्शन पे काम करें। यदि ये इंडस्ट्री हमारे स्टेट में एस्टैब्लिश होती है तो यहाँ पोस्ट प्रोडक्शन भी आपको आसानी से मिल सकेगा और ये हमारे बच्चों में या एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो। मैंने एक स्टडी किया सर, तो मुझे आपके साथ शेयर करने में बड़ा ताज्जुब है कि जिस मेन पावर की कॉस्टिंग अदर स्टेट में, इवन आई एम नॉट कोडिंग द नेम ऑफ द स्टेट, अदर स्टेट में 100 रुपीज आ रही है, उसी प्रोडक्ट की कॉस्टिंग हमारे स्टेट में ऑलमोस्ट 55 to 6 रुपीज आ रही है। तो ये मेन पावर की कॉस्टिंग है, ये स्किल मेन पावर की कॉस्टिंग है, ये पोस्ट प्रोडक्शन कॉस्टिंग है। तो इंडस्ट्री को भी इस लिहाज से सोचेंगे तो हमारे स्टेट में आने पे या बाकी छोटे स्टेट्स में आने पे फायदा हो सकता है। दिस इज माय लास्ट। हाँ, मैंने सुना है इंटरव्यू में लोग बोलते हैं कि अगर हमको ग्वालियर में रखो तो 4,000 रुपया देना, इंदौर जाएंगे तो 7,000 पगार देना, गुड़गांव जाएंगे तो 11,000 देना और मुंबई जाएंगे तो 19,000 देना, तो हम शिफ्ट हो सकते हैं। तो ये तो इंटरव्यू चलते रहेंगे, बट आई थिंक दिस इज अ ग्रेट occasion where industry and government have actually demonstrated that we can work together and actually improve the climate for attracting more and more productions. With that, I would like to conclude this program. Thank you. Thank you to all so the much. states. Thank and you. universities. Thank you. Thank you.